Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle bir Clash Royale videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bu hileli server tabii ki de. Bugün sizlerle yeni kartları deneyeceğiz. Tabii ben çok fazla oynadım, kabul. Yani hepsini aldım bunların. Böyle yok süper bir falan alarak linkini belki aşağıda belirtirim. Şimdi şu savaş listesini basarsanız hata diyor. Onun için girmeyeceğim. Onu süper bir istediğimiz kadar açabiliyoruz. Altın ama elmas alamıyoruz. Altın alabiliyoruz. Ama maksimum zaten. Bu taç sandığı olarak geçiyor. Bir falan veriyor. Ne oldu be? Oğlum ne oluyor? Niye 2 oldu da? Hı? Ben bir daha açmayacağım. O ücretsiz açmam. İkili ücretsiz açmıyor. Birli açıyor ama. Zaten eskiden denemiştim. İkili hiç açmadığımda. Öyle oldu. Şimdi bir süper bölümümüzü açalım. Mecbur efsanevi veriyor zaten yani. Ama büyülü sandık ve dev sandıkta falan hiç vermiyor. İmkanı yok. Gel bir bakalım. Elektro büyücü. Yeni gelen güncellemelerde bir de bak şimdi mesela. Hiç imkansız 4 yazdığına bakmayın. Lan yeni gelen güncellemeyle ben dün dev sandık açtım 4 yazdı, hiçbir şey olmadı. Şimdi birazdan savaşa gireceğim. Abi ne yaptın? Hı. 110 olmuş. Müthiş yani, ben seviyorum. Mega şövalye falan bakın şurada, çam makine falan. Şimdi dostluk maçı, normal maça girmiyor. Söyleyeyim onu. Dostluk savaşında da altın sandık kazanıyorsunuz ama gelmiyor. Bak bana da oldu. Çok güzel, ben sevdim destansı. Bir bakın isterseniz. Bak şimdi. Parçalanıyor, sonra yerinde duruyor. Bir daha yürümüyor. Bakın yürümüyor. Geçiyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Uçan makine. Az vuruyor mesela, 100 falan vuruyor yani. Seviyesi zaten 9. Mega şövalye müthiş bir şey. Durdurulması zor olanlardan. Gece adasını da göstereyim ben. 12. seviyesini. Biliyorsunuzdur zaten olanlar. İyileştirmeyi de biliyorsunuz. Şöyle iyileştiriyor işte. İskelet balonuna geldiğimizde, iskelet balonu güzel abicim. Tutar. Şu haydut da koyayım. Bir de yarasa koyayım. Yarasa daha gelmedi. Ama zaten gece adasından biliyorsunuzdur. Patladığında böyle 5-6 tane iskelet, işte 5-10 tane iskelet saçıyor. Abi mega şövalyeyi gösteremedim ya. Bir tane daha yaparız maç. Onları gösterdim. 6 sandık geliyor ama o şuraya gelmiyor abicim. Şimdi ise mega şövalye, şunları gösterdim. Hepsini gösterdim. Mega şövalyeyi göstermedim. Mega şövalye müthiş, hepsinden daha iyi. Bir bakın. Canı müthiş. Vuruşu da çok güzel. Alan hasarı veriyor doğduğunda. Normalde de alan hasarı veriyor. Bir bakın ya gücüne. Güce bak abicim adamın yani. Yavaş. Ama şu kule zaten vurduğundan biraz öyle oldu. Yine de aldı. Bir tek başına kaç, ne kadar olduğunu bir şey yapalım. Bayağı canı var. Vay güzel düşürüyor bak. Şöyle yarasaya atayım. Bunlar bile zaten alıyor bir taç. Çok iyi. İskelet balonunda. Yarasa güzel yani, goblin falan iskelet yerine koyulabilir. Güzel vuruyor yarasa, zaten baya iyi vuruyor. Ben yarasayı zaten max yaptım.
Yeni kartlar gelmiş ya, ona bir bakacağım. Mega şövalye patlattı, millet görsün. Oyun adı ne yapar? Tükendim ki. 8 yazdım. Buz büyücüsü. Çok fazla yani. Elmasız bittiğinde maç yapıp alabiliyorsunuz. Bakın hiç gelmez buna yani. 5 tane açarsanız 3000'den gelmeyecek. Bazenler geliyormuş gibi oluyor da 2 verdiği için sonunda 2 şey veriyor. Bakın şimdi. 2 efsanevi gelecek değil mi? Ama 2 4 tane vermesi lazım oluyor. Onun için de olmuyor. Efsanevi galibime süresi iyi ama yani fazla koymuşlar. Bir baksanız abi 5 saatte. Yani evet, güzel, gece yedisi geldi. Zaten böyle bir yeni güncellemeyle biliyorsunuzdur. Bakın ya. 10'uncuyu 5. seviye yapacağım da girip çıktıktan sonra mesela seviyelerini yükselttiniz. Yine eski girdiğiniz seviye yükseltmeden öncesi geliyor. Gerçi benim max 10'uncum. Ama öyle gözüküyor. Hep 4000 o. Nasıl olsa para var. Cehennem mezarası. Ne? Evet. Hiçbir şey gelmedi işimize yarayan yeni kartlardan. Madenci. Acaba mesela şöyle olur ya. Mesela ücretten destansı yerine efsanevi geliyor. Mesela ender, sıradan. O zaman belki efsanevi mesela normalde efsanevi gelecek. O zaman acaba gösteriyor mu renkli? Onu merak ediyorum. Çünkü destansı da gelebiliyor. İkisi arasında. Şansa diye gelebilir mi? Onu yorumlarda yazarsanız söylerim. İşte çok sevinirim. Kasırga yığın falan dolu abicim. Yükseltmem mi daha ben? Gel işte ama. Şimdi ne yapsak? Turnuvaya girelim. Buraya girebiliyorsunuz. Maça giremiyorsunuz. 5 saat. 40 saat böyle duruyorsunuz. Şunu bir daha deneyeceğim. Tamam oldu lan. Tamam arkadaşlar. Bir durdurayım hemen. Ses çıkmaya başladı. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, durdurdum geldim. 5-6 tane daha sandık açacağım. 10 tane açayım değil mi? Aynen. 10 tane daha açacağım. Şimdi 9 olacak. Canım ezansı 10 tane daha falan açacağım. Sonra da videoyu bitireceğim. Ya da 7 tane açacağım. Evet, mega şövalye işte video şansı. Bu 3. mü oluyor? Aynen 3. oluyor. Ben 5 tane bundan açayım aynen. Haydi geldi. 4. Çünkü ses çıkacak yani, biliyorum abicim. Biz de kahvaltı yapmadık. Hep uyuyorlar. Sabahın köründe kalkıyorum. Bitti mi gireceğiz? Bitti değil mi? Aynen. Şimdi büyülü sandık açacağım 5 tane. 1 2 3 4 Bu da 5 oldu. Şimdi 5 tane daha bundan. 1 2 3 4
ve 5. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda işte söyleyin bana ne yapmam gerektiğini. Ben herhalde şey atarım. İşte kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar, olmadıysanız ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda da ne istediğinizi yazın. Critical Ops olmuyor. Nedense açmıyor. Ve bu efsaneviden hadi size geçsin bu da. Prenses. Evet arkadaşlar, söyledim zaten dediğimi ve bay bay.